Һаумыһығыҙ барығыҙ ҙа! Беҙ, Бөрйән районы Иҫке Монасип ауылы егеттәре, Ирәндек фонды конкурсында ҡатнашабыҙ. Һорка исемле бейә малы, йәштә 8 ай. Әсәһе Аҡбуҙат исемле башҡорт. Атаһы Орлик башҡорт. Хәйерле көн. Бөгөн 6 февраль. Мына Илгиз ҡоҙаның бер ажар тайы булған икән, шуны менергә өйрәтеп ҡыйналып йөрөйбөҙ. Ике кеше тибелеп алды. Мына Нур сатанда йөрөй. Нормально. До свадьбы заживет. Мына оло бейәһе. Уныһын да менеп йөрөп килде ҡоҙа. Күҙен көптәгеҙ. Ауыҙынан баяғы һымаҡ нишләп алмайым, Хәбир. Мында аяҙ ғына түгел, мин дә сатанда берәйем, минең дә аяҡты сапсын әле ул. Так. Я, Хәбир ҡустым. 80 килограммдыҡ вес менән Хәбир Әхметшин хәҙер менә. Бына Аллаға шөкөр, егеттәр бөтәһе лә айныҡ, береһе лә бер рюмка ла эсмәне. Һәйбәт. Эсергә һораманылар ҙа былай. И хопа! Тиҙ, тиҙ генә оҙон бит ул еще.